Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus, hnub no yog ib hnub kws lug neeg los kuj lug neeg, nob los nob, txhua cua los txhua cua. Hnub no kuv muaj ib ntxwm sij hawm rov qaab lug nrug peb sib thaam saum huab saum cua no. Qhov ib mas thaum uas peb nyuam qhuav pib noj tsab taag, noj tsab taag no ces no cov kwv tij cov phooj ywg txhua tug xeeb xeev saum huab saum cua, lug dlua cov phooj ywg txhua tug has tas yog taag nrho cov phooj ywg txhua tug, cov phooj ywg tas noj tsab taag yuav mus koom tis. Xeeb xeev, xeeb xeev ces xeeb xeev mus dlhau kaum txwb ces sawv dlawg noj kaum txwb taag ces sawv dlawg ho npaaj nyag npaaj nyag mus ua koom tis lub, mus ua ntawv ntawd, mus ua hu xaw, yuav mus koom tis Npab Neeg Npab Zaaj, mus dlua Hwm Yiem, mus dlua Haiv Zuaj, mus dlua Haiv Fooj tej, ho txhua tag txhua qhov. Ces tej tug has tas yuav mus ua Hà Nội tej ces cov phooj ywg na, kuv muaj ib txuj hauv kev kws yuav paab tau dlua mej. Kws yuav paab tau dlua mej kws mus ua lub koom tis, has lug koom tis has lug txhais lug Moob tas tuam tshaab. Lub tuam tshaab no mus ua tsi poob nyaj na. Tsi yuav ntau ntawv li lub tuam tshaab no. Tsi yuav ntau ntawv, tsi yuav mus ntxeeg nom tswv uas yuav zauv koom tseev ntawm nom tswv lug, tsi yuav zauv dom. Tsuas tas thim ib tsi yuav tuab neeg paub ntawv, tug laug tug hluas los ua tau huv tuab xwb. Lub tuam tshaab no txais tog txhua tug lub sij hawm, txais tog txhua lub xyoo, txhua lub xyoo twb txais tog txhua tug kws yuav lug ua. Lub tuam tshaab no txais tog mej txhua tug, tug laug tug hluas los ua tau huv tuab xwb. Cov me nyuam yau los twb ua tau cov no, lub tuam tshaab no. Qhov thim ob mas tsi yuav cev meej thwm na. Lub tuam tshaab no tsi yuav cev meej thwm. Lub tuam tshaab no tsi yuav cev meej thwm, tsi yuav xum hum khaum, tsi yuav hu xaw, tsi yuav cev meej thwm dlaab tsi li. Tsuas tuaj tug tuab neeg mus xwb los puab twb yuav. Lub tuam tshaab no yooj yim ua hab, yeej txais tog mej txhua lub xyoo na, yog txuj hauv kev yuav paab tau mej. Qhov thim peb, lub tuam tshaab no ua raws xaam fam na. Yog koj ua ntau ces koj txawm so tau ntau, koj txawm tau nyaj ntau. Yog koj ua tsawg ces koj txawm tau tsawg. Yog li no cov phooj ywg, mej puas xaav ua? Hom no tseem txais tog mej os, tseem txais tog mej, yog leej twg yuav xaav ua no đăng ký tuaj. Tseem tsum hom no yuav txug lawm hab tas puab tseem tuyam tuab neeg. Tseem tsum sawv dlawg đăng ký tuaj na, es tias mus ua no tuaj kuv qha rau mej mus ua. Lub tuam tshaab no mas yog lub tuam tshaab thim ib, yog lub tuam tshaab ev kawm na. Tug laug tug hluas los ev kawm na, tug hluas tug laug los yeej kwv, yeej ev tau kawm lub tuam tshaab no. Lub tuam tshaab thim ob mus ua laj ua teb na yog lub tuam tshaab kws leej twg los yeej ua tau, tug hluas tug laug los yeej ua tau, tsuas yog yug muaj dlog muaj zug los ua tau lub tuam tshaab no, yeej txais tog mej txhua lub xyoo. Es tsi tsum yuav mus koom ti ntxeev es ib lub hlis tau npaum no txaj tag cov koom ti no mas, lub koom ti no mas, lub tuam tshaab no mas ua mas ib xyoos laj sau ib zag xwb os, tsi laj sau ntau os. Txawm li koj xaav koj ua no mas tuaj, kuv qha koj ua na. Lub tuam tshaab thim peb yog mus luaj teb, ntuv ntoo, ua noj ua haus xwb. Lub tuam tshaab no tseem txais tog tsi yuav dlaab tsi li, tsi ntau ntawv, tsi yuav dlaab tsi twb tsi yuav. Mej cov mus ua koom ti ces mej muaj tswv yim kev txawj ntse, mej mus caaj lub tuam tshaab no tsi yuav kev txawj ntse, tsi yuav tswv yim, siv dlaag zug xwb, siv dlaag zug xwb ces twb tau lawm. Li yog li hom no tseem tuyam na, hom no tseem ntshav tuab neeg lug ua. Yog leej twg xaav ua txawm đăng ký tuaj na, đăng ký tuaj kuv ntshav hauj lwm rau mej ua. Mej ncaag huv lub tuam tshaab ntawd ua, tsi tsum yuav mus dleb dleb tsev, tsi tsum yuav mus yuav tso tej quas puj miv nyuas nyob huv tsev, tsi tsum tso tej quas yawg nyob huv tsev. Yug mus los ib hmos mus ib hnub mus los ib hmos lug txug los yug yeej ntsib yug cov miv nyuas, cov quas puj, cov tug quas yawg huv tuab xwb. Tsi tsum yuav ncaim dleb dleb es ib tug ncu ib tug li. Nyob ze ze tsev mus mus lug txav qaab tau. mus lus txav qaab lug ntxub tsev neeg txawm no yog kev kaaj xab lawm. Yog li ntawd leej twg xaav ua daj kiv tuaj, daj kiv tuaj na, npaaj txais tog mej txhua tug lub tuam txhaab no, qhib qhov rooj txhua tug txais tog txhua tug lug ua, tug laus tug hluas leej twg ua los daj kiv tuaj na. Tseem tsum huam no tseem muaj sij hawm tuaj, tseem muaj sij hawm daj kiv ntag ntag tuaj hej txam taag lawm. Puab lug Nyab Laj has tas cơ hội chỉ có một lần no na, tsuas muaj tuaj zag no xwb os, tsis muaj zag ob. Nyob zoo mej txhua tug.